ay naputol kausa kan makusog na pagbaha kan mga nakaangil daw sa salog darakan mga pagbagsak nin uran. Inagad kan mga residentes kan barangay na tabagan masinda kan gobyerno lokal o maski ang Department of Public Works and Highways na maiperahay ang tulay tanganing daiman sinda maperwisyo nin marahay. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. Lemex na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Problema sa mabaong amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskateng paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Taranuman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutom, ayaw kaunon, magtaranong. Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ang magaling na mas pinagaling pa. Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixed Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Rich in vitamin C, anti-inflammatory, at rich in antioxidants. Natural Viagra for men and women. Doc F Mixed Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixed Herbal Coffee para iwas constipation. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Bixi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One.
Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Tinawan nilinaw kan Department of Health na daipang nadedetect o naisiya na bagong COVID-19 variant sa Pilipinas. Ini sagod ka na kaangial daw. Sinabi ka na ahensya ng gabos na RT-PCR positive specimen hali sa mga nasyon na may konfirmadong UK variant. Iyo an ipapairarom sa genome sequencing poon ngunya na aldaw. Siniguro man kan DOH na nagkoordinate naman sinda sa mga ahensya para masiguron ang mas maigpit na kontrol sa lambang point of entry sa nasyon. Inagad man kan publiko o inagad man kan DOH sa publiko na padagos na magsunod sa minimum health protocols. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Downey. Bye-bye Bahay Rus, kahit sa pambahay with Downey. Kumpiyansa ang Malacanang na siguraray makusog ang ekonomiya kan Pilipinas ngunya na taon matapos magkaigwan ng recession year dalan sa COVID-19 pandemic. Inang pahayag kan Malacanang kasabay kan diit-diit ng pagbukas kan ekonomiya. Sigun kay Presidential Spokesman Harry Roque na nagdalaom ang mga economic managers na makakabawi ang ekonomiya kan nasyon ngunya na taon. Aminado si Roque na ang 2020 naging challenging year para sa Pilipinas dalan sa mga nakaaging kalamidad asin pandemya. Na-restro sa ekonomiya kan Pilipinas ang negative 16.9% sa second quarter kan 2020 kasabay kan pagpapautob kan enhanced community quarantine. Pero nagkaigwanin improvement pag-abot sa katulong quarter kan 2020 kan bukasan ang ekonomiya asin pagbabalik kan mga pampublikong transportasyon. Sinabi ni Roque na ang pagdesignar kay National Task Force Chief Implementer Secretary Carlito Galvez bilang vaccine czar may kamautan na masiguro na may access ang Pilipinas sa potential COVID-19 vaccine. Iba pang detalles kan bareta pabor si Senate President Tito Soto na ipapod sa sarong pagdangog sa Senado ang hepe kan Presidential Security Group na si Brigadier General Jesus Durante. Katako din ka nainot ng pagpapabakuna ka nagkaparang miyembro kan PSG gamit ang bako otorisadong COVID-19 vaccine. Alagad, sinabi ni Soto na gusto niyang magkaiguan ng separadong pagdangog asin dai ipagsabay sa nakatala na hearing sa September o kaya sa Enero 11. May kinaraman sa plano kan gobyerno sa paglansar ng COVID-19 vaccination program kanasyon. Sigun kay Soto, dahil kay rebanan sa issue ang atab na pagpapabakuna kan PSG sa sendang natukar na magiging agenda sa hearing kan Senado sa Enero 11. Partikular na tututukan sa Senate hearing an issue kung paano mabakal sistema kan pagsaray o storage kan bakuna asin paggasto sa nakatagamang 72.5 billion pesos na fundo para digdi. Nangapudan in transparency si Vice Presidente Leni Robredo matapos na mainot na mabakunahan ang nagkaparang miyembro kan Presidential Security Group gamit ang bako otorisadong COVID-19 vaccine. Sigun kay Robredo, dapat maimbestigaran ang pigigibong pagpapabakuna sa mga miyembros kan PSG dalante ini dahil manag-agi sa regular na proseso na ipinagtatalaan kan mga ahensya ng gobyerno. Sinabi niyang dapat palapwason ang pangyayari dahil naging ganyan na
ini sa mga tawo na gumibo man sala, lalo na tadaiman ni nahiling na napapadusahan. Dagdag pa ni Robredo na dai nakakatabang sa nasyon na ang mga harani pa sa presidente ang mismong nagbabayular sa ipinapasunod na protocol asin leyes. Kinuntestar man kan Vice Presidente kung natataday na sunod kan ipapa-priority kan gobyerno pag-abot sa bakuna kung saan dapat mangenot ang mga health workers. Tanawan ni Duni Robredo na sa iyang pigrespeto na saro sa prioridad ang mga uniform personnel, lalo na ang mga nakapalibot sa presidente pero makangalas na dai na sunod ang patakaran sa bakuna. Nagpagarumdom ang Philippine National Police sa mga tauhan kan kaini na pirming darahon ang sendang close contact diary para sa contact tracing activity in kaso may magpositibo sa inda sa COVID-19. Sigun kay PNP Deputy Chief for Administration asin concurrent commander kan administrative support para sa COVID-19 Task Force, Lieutenant General Guillermo Eliazar, na ang close contact diary iyon efektibo sa pag-aram asin pagmidbid sa mga nagpositibo sa COVID-19. Ang close contact diary kan PNP personnel naglalaman nin pangaran kan mga tawong nakasalak ninda sa sarong partikular na petsa, oras asin lugar. Pwedeng gamiton kan mga pulis ang sendang notebook bilang sendang diary o sendang smartphone o tablet. Base sa polisiya kan PNP, ang police personnel na mapairarom sa swab testing makakaresibi nin text messages kan resulta kan RT-PCR asin ipapadaraman ini sa administrative officer kan unit kung saan nakadestino ang personay kan pulisya. Pag nagpositibo ini sa COVID-19, ang administrative officer kan lambang police unit yung pigdalauman na i-review ang diary kan COVID-19 positive personnel para maaraman ang mga taong nagkiguan in close contact sa iya ponsal daw na pinagdudahan siya na may virus. Ang mga PNP personnel na nagkiguan in close contact sa nagpositibo, iyon ipapaapod asin ang abisuan na magduman sa sendang health service unit para sa assessment o kaya quarantine measures. Suportado ni Senate Committee on Basic Education Chair, Senador Sherwin Gatchalian, ang kanselasyon kan limitadong face-to-face classes bilang pag-iingat kontra sa bagong klase ng COVID-19 na nagdalakop sa bilog na kinakban. Alagad, nagpatanid man si Gatchalian na posibleng mapindyente ang kaaraman kan mga estudyante asin maglala ang krisis sa edukasyon sa nasyon. Tangani mapugulan ini, pipero na ni Gatchalian ang gobyerno para gibon ang gabos tanganing makabawi ang mga estudyante sa panahon na nakatagama kuta na sa face-to-face classes. Kay banan sa mga lakdang na ipigrekomenda ni Gatchalian ang pagkondukta nin mga remedial program. Pipa adalan man ni Gatchalian kung arin espeto o aspeto nin mga leksyon ang dapat tutukan asin kung sara i-resign ng mga estudyante ang dapat natutukan. Pigdala uman ni Gatchalian na magpapadagos ang paggamit ni iba-ibang sistema nin pagturo aro kan self-learning module, radio asin television para suportahan ang mga paratokdo asin estudyante. Tanawan nindo ni Gatchalian na importante man ang papel kan alternative learning system para maabot ang 2 milyones na mga estudyante sa K-12 na dai nakapag-enroll dalan sa pandemya. Hinagyat ka na Department of National Defense si CPP Founding Chair Joe Masison na darahon ang patakot kan New People's Army sa urban area. Inang pahayag ang ahensya matapos sabiyon kan CPP Central Committee na iguang standing order hali kay Sison na sa ngunyan self-exile sa Netherlands na magbilog ng Special Partition Unit o SPARO na kayang maglansaring kararabokan sa urban area kontra sa farsa kan gobyerno. Ang SPARO dating midbid bilang NPA SPARO Unit. Ang hit squad kan
komunistang grupo na responsable sa high-profile killing sa nasyon kan 1980s. Sigun kay Defense Secretary Delfin Lorenzana, na madali sana para kay Sison na magsugo lalo na nasa ligtas asin komportable siyang harong sa Netherlands. Bako arog kan dekada 80, ang Forces Armadas kan Pilipinas mas handa asin kaya nang taparan ang Terrorist Liquidation Squad. Dagdag pa ni Lorenzana na ang bilog na namamanwaan kaapil kan force kan gobyerno sa laban na ini. Dagdag pa ni Lorenzana na ang bilog na para sa kan gobyerno, padagos man na nagkakaigwa ni Lakdang. Para kay Lorenzana, ang Special Partisan Operation kan NPA iyo ang simpleng murder sa paagi kan assassination asin iba pa para sa extrajudicial killing. Siring man hinagad niya gararay sa mga NPA na magsuko na sana sa mga otoridad. Mientras tanto, siniguro kan Forces Armadas kan Pilipinas na mantinidong preparado ang mga tropas kan gobyerno sa anuman na terror threat kan Communist Party of the Philippines New People's Army. Ini matapos ang pahayag kan CPP-NPA na pigpaplano ninda ang pag-deploy kan sindang partition unit sa mga urban area para atakiyon ang mga tropas kan gobyerno. Sa sarong pahayag, sinabi ni CPP Founding Chair Joe Masison na makondukta man in operasyon ang i-deploy nindang armed partisan sa mga syudad. Sigon kay Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General o kaya spokesperson Major General Edgar Arevalo na ang pangon kan mga tropas kan gobyerno ang patakot kan CPP-NPA. Sinabi niya na kumpara kan 1980s, mas preparado mo niyan ang Forces Armadas para tapuson ang mga terorista sa nasyon asin nagtutubod siyang kaibanan kan Forces Armadas ang mga namamanwaang Pilipino para labanan ang mga terorista. Sinabi ni Arevalo na ang pigunang bita ni Sison na partition unit, yan mismong terrorist NPA assassin na ang mga target iyon government officials as in non-combatant civilian. Sinabi pa ni Arevalo na nangangoturugan nin muklat si Sison nangunyan nang mamuhay nin tranquilo sa ibang nasyon dalan sa paghuna kay ning matatrayumpo ang sindang ipigdalaban. Dalan sa ngunyan padagos ang pagdakol kan mga NPA leaders na nagsuko sa gobyerno asin dakol naman ang neutralize na. Kinontestar ni Vice Presidente Leni Robredo ang pagpapaluwas ni Presidente Rodrigo Duterte ng listahan kan alegado mga envelto sa anomalya sa Department of Public Works and Highways. Sigun sa Vice Presidente na dapat maimbestigaran ng unang marhay ang issue bago iluwas ang pangaran kan mga opisyales na envelto sa korupsyon. Tinawan ni Duni Robredo na importanteng maberipikar ang gabos ng mga informasyon asin masigurong totoo ang mga usip na ipinapaabot sa Presidente bago niya ini iluwas sa publiko. Magigarumduman na sa sarong pinangaranan ni Duterte sa isang public address sa ultimong semana kan 2020 ang mga personang involved sa corruption sa DPWH kasabay na ang mga kabig na day pang makusog na ebidensyang nagduduon sa mga ini. Mientras tanto, dapat ngunang magiling sa salming si Presidential Anti-Corruption Commission Commissioner Greco Bilhica bago ini mag-akusar nin mga kongresista na involto sa corruption sa Department of Public Works and Highways. Ini ang sinabi ni Alexander Sablan, dating presidente kan United Workers of Duty Free Philippines, kasabay kan pagtaonin doon na magkakanigo man na tutukan kan gobyerno at bigyasabing kasong korupsyon na isinangat ninda kontra sa commissioner. Sinabi ni Sablan na imbes na magpalos nin mga pangaran kan kongresista na daiman nin basehan, mas magkakanago na simbago ni Bilhica ang mga sahot kontra sa iya. Magigarumduman na nagsumiter ni reklamong graft and corruption ang grupo ni Sablan sa ombudsman dalan sa pigisabing pagbaliwala kan sa indang reklamo sa PACC may kinaraman sa korupsyon sa laog kan Duty Free Philippines.
Barata hali sa ibang nasyon. Gadan ang 14 mga militiamen matapos na makasagupa ang security forces sa sarong lugar sa Democratic Republic of Congo. Sigun sa report, apwera sa mga nagadan na rebelde na bawasan man in 2 soldados ang Forces Armadas. Enot kani, minasakar alegado kan mga militiamen sa Tingwi ang 25 mga residente sa sarong plantasyon para odalan para magresponde man ang mga militar. Padagos ang pagigibong paglapag kan mga soldados sa mga nagdurulag na rebelde. Sa lado ng Karawat, bako sana mga teams ang naghahanda sa pigdalauman na mangyayaring baralyuhan ng mga players ngunya na taon. Ngunya na alda pigdalauman na tutugutan giraray kan Philippine Basketball Association ang mga team na magkaigwanin trade. Matapos ini masuspender dalan sa COVID-19. Makasog ang dangog. Ang istorya may kinaraman sa pagbalyo ng mga players sa ibang team, kaya riba na ang mga informasyon na nag-impake na si Christian Standhardinger kan Batang o kaya Northport Batang Pierre para magali na sa team. Ini matapos magluwas na si Standhardinger posibleng magbalyo sa Magnolia Hotshot o kung bako man sa Barangay Ginebra Gene Kings. Walker na po ka mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa four-wheeled vehicle na pwedeng dumalagan sa likas na 10 miles per hour. Pwede ning dumalagan sa laogin 6 na oras pag fully charged. Compact ang device as in pwedeng bitbiton maski sa in ka magduman as in automatic ang preno kini pag ika huminali sa pagkakatindog sa ibabaw kan walk car. Istoryang naiiba! Sarong pamilya na kompesto nin 12 magturugang ang nakasabay sa Guinness World Record dalan sa pinagberyo ang sendang mga edad na maabot sa 1,042 na taon asin 315 aldaw. Dahil digdiin ako kan Guinness World Record para sa pinakadakulang bilang kan na pinagberyo na edad ni magturugang nabuhay pa sa pamilya de Cruz kan nakaaging Desyembre 15 na ugmaman ang magturugang sa pagminbid kan Guinness para sa magmasinda nin kompleto maski pa ang mga edad ninda nagkakawat poon 75 sa 97 anyos. Pigbabalo kan magturugang na magirilingan taon-taon maski mga iba-iba ng lugar sinda sa Estados Unidos, Canada, sin Switzerland. Ngunyan na may pandemya, kontento muna sinda sa araw daw sa paagi nin video call. Flashback! Enero 4 kan taon 1897 kan 11 sa 15 Martires kan Bicol ang ginadan sa bagong bayan na sa ngunyan iuna ang Luneta Park. 5 aldaw matapos na badilon gadan si Dr. Jose Rizal sa paringong lugar kan Disyembre 30, 1896. Ang 15 Bicolano kadaklan sa inda mga mason yung kanit-nunuting biktima kan nagiging maringis na mga Kastila sa irarom kan administrasyon ni Gobernador General Camilo de Polavieja na talagang dengherak sa mga pigkukonsiderar nindang traidor sa Espanya. Sa Bicolanong 15 Martires, 4 sa inda ang nagkagaradar mantang nasa exile o nasa presuan. Sa indang onra sa Rome Monumento ang ipinatindog sa Naga City ka 1926. Sa ngunyan ang monumento kan nasa Plaza 15 Martires Ampang kan San Francisco Church. Yan mga tugang ang detalyes kan mga barata ngunyan na pagkauto. Sa pangaran kan mga pagriba Mardela sa News-Based June Napolis as in Marchan Madrid sa lado technical. Ako po si Edwin Peralta na nagsasabing mabalos kan sa inyong pagantabay. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa.
Uy, Madi! Gusto mo na maaraman ang mga programa asin serbisyo kan DSWD? Awi Madi? Paano man palan? Maduman pa ako sa opisina ninda? Dahil nakaipuhan na magduman sa indang opisina. Magdangog ka na sana sa DZGB kada alas 10 nin aga sa programang DSWD 5. Kompleto sa impormasyon, mapadapit sa mga akomplishimento asin serbisyo na ipinag-opresir kan DSWD sa publiko. May tsansa ka pa na makapagpartisipar sa paagi ng paghapot sa mga bisita, asin pwedeng manggana ng premyo. Talaga, Madi? Abangan ko daw sa Martes. Alas 10 ning aga sa DZGB, ang DSWD 5. DSWD 5 sa DZGB. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural na pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, ito na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 35 minutos pasado alas 12. An oras hatod sa Indokang. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. DSWD 5. DSWD 5. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1.